ruhna kathumh khou kaniw kumna hylou e. Nchumhmei Bumaengc tei guang khou nangniw ta nchumhmei khou zaylou puni, kalam thu kamei karana kaswn khou khou rui ning patna sa ni tuang e. Tiki kamei rui sumei tei kamei sa puni, kumna thei thangc guang punimei lam khou kamei rui salou puni. Mi hei ni Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng the. Kumna sei kum hei ni, aniu tingkum bangbi khou tei, aniu tuang pastor ruina, Bumaengc Nthanmei tuang, Bumaengc Nthanmei ruina, padikna, aniu tuang Christian panty hei lung nimei tuang tingkum swlou kho twmei tei kumna kau dauhlou the. Kumna rammei Emmanuel Church hei, kumna taw thu tingkum ring bu hei kumna Christian hei, mei tei phuamling hei church hei kumna nai bam the. Kumna aniu Christianmei nunc ruina lung nimei tuang kheiliak, Jisu Khrista na swmei nunc ruina lung nimei tuang kheiliak ram ti the. Kaluan tei aniu Bible khou zauc ni tuang the. Bumaengc rui padikna lung tho twmei tei, sikum tuang theme khou tei ni kumna nai the, Ephesians 5:18 khou tei. Bumaengc rui padikna lung tho. Kumna aniu thu kasang satna Ravguangc tuang suaihiam zauzian phaan ruina sandaimei nunc sa taw ding the. Ravguangc ta aniu thuanc kuna bam khou nai the. Ravguangc Bumaengc ruina zayloumei khou tatna bammei nunc tei Ravguangc nac nunc twna kaw e. Ravguangc nac nunc twna kaw e twna thanmei tuang Bible kumna nai the. Kum tina aniu thu sandaimei nunc the. Ravguangc ta Apu twna kaw towmei hei, aniu hei sangay lingmei nunc the. Pingna bam ruina katuang master ta free sw mak ge. Pingmei tuang lungning di nai e. Kiu thu, na swmei nunc rui thu kapu ta mpeyna kha nzianmei tuang riang nai ding so. Hei tei kumna aniu Jisu Khrista paan khou ruina aniu ta ni kanac nunc twna kawloumei hei, aniu kakhan suina kakhan ning kaimei ganv khou, aniu hei sangay lingmei nunc the twmei hei kumna sak pare tw tuang the. Kumna aniu khou guang a bammei guay di the. Kumna guang makmei guay khatni di the, khou bam makmei guay khatni di the, sa e salou bammei hei. Meic ram kumna kakhan zauc khou twna ni kumna kaluaina, guayna khou appeal swlou ni the. Ravguangc tuang Bumaengc ruina kahawmei, Ravguangc Bumaengc rui swn mak kiu ai lungc a tana bam da twmei hei, meic ram na kha kumna sak zauc khou twna ta ai kumna sa. Ravguangc Bumaengc rui kahaw kiu ai ta bam de sw. Hamei thei, mi tuang mbaanv tuang lulung, aniu maansei tuang lungning khou hei desire kumna sa. Aniu maansei guay ruina kahawmei ningmei tuang, kandih ruina kahawmei tuang lungning zat khou tei tat bam tuni twmei hei saeng kanei hei nai e. Mi khou hei aniu kakhan zauc khou tw tuang the. Kumna salou nimei thu Bumaengc Nthanmei tw e thei aniu mei guayna thay ding so. Aniu tuang Baptist tuang doctrine khou ni sa the, Trinity twmei khou aniu ni lwm the. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Mi hei kathumh ruina akhatna swmei tuang Ravguangc khou aniu lwmmei nunc the. Pu Ravguangc tei ni Ravguangc the, Pu, God the Father. Kumna Nac Mpouh Jisu Khrista tei ni Ravguangc the. Taw sana bammei, Bumaengc Nthanmei twna sana bammei kiu ni Ravguangc the tw tuang the. Kum twna kathumh ruina akhatna swmei Ravguangc e twmei ta aniu lwm bam tuang the. Kumna Bumaengh Nthanmei samei ganv khou, mi tuang Trinity tuang head khou ta third person kumna sa tei kathumhmei. Bumaengh Nthanmei hei thow cho tw the, he is third person in Godhead, Trinity tuang concept khou ta aniu zauc puni the. Kamei hei Ravguangc the. Kumna Bible khou aniu zauc e tw the Bumaengh Nthanmei tuang bammei ni, kumna aniu thay e. Kumna aniu tuang text asei pa palou kanmei khou ta ni kumna thanna scripture pamei pui rui na kumna salou palou kan the. Jisu Khrista rui na Bumaengh Nthanmei tuang lam khou, Bumaengh Nthanmei guang nimei tuang lam khou ni kumna salou kanmei tei kumna aniu thanna how the. Ai taw pa pa kanmei khou ta ni, kamei hei nsukmei tuang Bumaengh twmei thu, Bumaengh Nthanmei hei aniu maansei kaguayna khang nsukmei tuang saeng khou tei dinclou nimei pu the twmei hei aniu Bible khou kumna how the. Kalam kiu thu mi tuang Bumaengh Nthanmei rui na aniu khang saeng lialou nimei dinclou nimei kiu thu, kachwn phu khou rui patmei ram kei sa twmei thu Ravguangc Jisu Khrista khou bammei Pu Ravguangc khou rui guangmei tuang chwn phu ta kamei rui na aniu khang dinclou the, lialou the, zaylou the, nduanglou the. Kumna ramh lam kaguayna khou twna kumna sa, in all things, ramh lam kaguayna khou mi tuang Bumaengh Nthanmei rui na aniu ta zaylou kan the twmei hei aniu Bible khou zauc e the, how the. Ramh lam kaguayna khou twmei khou, mpeyna kha khou nai the, aniu kathay bam khou rui the. Taw, spiritual swmei na Bumaengh tuang zat khou na khatni khou la khe twna kumna ni the. In all things twmei khou hei aniu decision la nimei ganv khou, heikum tuang lam kaguay khou Bumaengh Nthanmei rui na saeng zay lam ni tw thu, ram kei ta atuang career, nang tuang career khou, school kumei ni kani thu, ram kei ta ta business swna bammei ni kani thu, ram kei ta baihbaihmei tuang profession khou tana bammei kaguay ha, aniu rui na tanimei sanmei kalam kaguayna khou hei mi tuang Bumaengh Nthanmei, nsukmei tuang Bumaengh rui na aniu ta saeng zay lam khou ta aniu ta dut mangan khou, akhang aram khe, mei khang aram khe, ganvsaekc khang aram khe, kiu thu mi tuang khou tei suaihiammei, meic ganv khat khatni ganv khat khatni suaihiammei tuang khatni Ravguangc tuang hymdaihmei tei kumna sa da khou ni the. Meic gayna suaihiam tei kumna laatow ni the twmei hei aniu Bible khou pa kum ganv khou kumna kathay pat the. Kalam kiu thu mi tuang nsumhmei tuang Bumaengh rui na zayloumei khou tatmei kathuic tei Ravguangc hymdauh the, Ravguangc tuang suaihiam tei laatow the, mi khou tei tan tha, kumna tan ngammei tuang pumtan tei nai the, kumna aniu Bible khou pamei ganv khou aniu kathay pat re tw tuang the. Kumna Bumaengh Nthanmei katuang role hei, nthukmei tuang role hei taw sa kan the. Nsumhmei tuang zaeng khou zayloumei tuang hei mpeyna nthuk the. Bumaengh Nthanmei tuang katuang role hei nsumhmei tuang zaeng khou, gaymei tuang zaeng khou, Ravguangc rui na swnmei, Ravguangc rui na ningmei tuang zaeng khou aniu meic guayna ta zayloumei hei Bumaengh Nthanmei tuang katuang duty gaymei khat swna Bible khou zauc ta how the. Kumna kaneimei khou zauc tei thei, John 16:14 khou tei ni zauc ta how ta puni. Bumaengh Nthanmei tuang role nthukmei hei Ravguangc tuang hym tidaihmei ta rui na kumna sa puni. 14 khou ta kumna sa e, kamei rui ahym tidai puni, ta kumna sa e. Kalam thu ai rui samei tei kamei rui laa lana nangniw khou salou puni. Sa tu. Bumaengh Nthanmei tuang taanv kaguayna hei, Bumaengh Nthanmei karana katuang benefits ram e thei, katuang hym tidai bammei ki thu. As a whole, mi tuang Godhead, three in one twna samei tuang Ravguangc hym tidailou kan de twna sa. Ravguangc hym tidailoumei hei, Bumaengh Nthanmei tuang taanv the, katuang duty daihmei khat the twmei hei, aniu Bible khou zauc the how the. Kumna kathumhmei khou, aniu mi tuang mbaanv khou lungc bammei kaguay, mi tuang mbaanv tu paap de twmei hei, aniu ta tithayloumei hei, thow rui sa ta Bumaengh Nthanmei rui twna sa tuang. Aniu Ravguangc khou rui na guangmei tuang ningting, Bumaengh Nthanmei rui na aniu khou kasuklou makmei ganv khou o, hei hei si e twmei khaklang pathay makmei tuang situation khou, aniu mi tuang mbaanv lungc bammei tuang e tu tuang. Tu Ravguangc rui na, Poubauhmei Jisu Khrista rui na nangniw khang Bumaengh Nthanmei thau guang puni twna samei tei kalam mpeyna kha nai the. Bumaengh Nthanmei rui na dinclou nimei tuang saeng, khatni aniu maansei kaguay ta tina guide swlou nimei tuang kalam mpeyna nai the. Mi khou tei, o, aniu maansei nunc hei Ravguangc Jisu Khrista ki lwmlou mak bam bu di ti ke. Paap tuang lulung khou ta lungc bam di ti ke twmei hei thay kanimei hei thow paan rui cho tw e thei, Bumaengh Nthanmei rui na dinclou khang de twna sa tuang. Mi hei nthukmei tuang, Bumaengh Nthanmei tuang role khat ni e twna kumna Bible khou dinclou the. Kumna padeihmei khou, padeihmei khou, Poubauhmei Jisu Khrista khou, aniu maansei kaguayna Jisu Khrista khou lwmloumei kaguay thu, aniu hei guloumei laatow the. Righteousness of God in Christ twna sa bammei ta, Jisu Khrista khou aniu lwmloumei kaguay thu Ravguangc tuang di the, Ravguangc nac nunc di the, Ravguangc rui na approve swloumei nunc di the twmei hei Bumaengh Nthanmei rui na aniu tuang lungning khou Bumaengh Nthanmei tuang taanv swna, ai thu Ravguangc maansei di the twmei hei bingmei tuang lungning tiiloumei hei Bumaengh Nthanmei rui e twna sa e. Mi khou tei confusion sw lana, ai mu thei pu sini, Ravguangc pam zuan puni, zuan lak puni twmei tuang doubts naimei ta ram khe de tuang e, ta sa bam e. Mi tuang Bumaengh Nthanmei rui thu, nang ta confusion, doubts nai lana, kum puni, kum palak ni twmei tuang lungning tei tiilou dat khang twna sa tuang. Once, aniu Jisu ta kiu, aniu kaipouc di the twna laalou nunc tw rui na Bumaengh Nthanmei taanv swmei thu, o, nang hei Ravguangc nac di dui. Nang ta meic katna rui sini, tabui bui rui sini, Ravguangc le nang nei kakhou tintam dat ngam khe twmei tuang seal dinglou kum khe tu tuang the. Mi tuang lungning aniu khou kasuklou bammei hei, tithaylou nimei hei, Bumaengh Nthanmei rui e sa tuang, Bumaengh Nthanmei rui e sa tuang, Bible khou. Kumna Bumaengh Nthanmei tuang function swmei di katuang role hei kumna nai e, kiu thu sei kaguayna ta kumna discuss sw mak e. Kiu thu kasaek kalam tei kumna, Bumaengh Nthanmei rui na taanvmei tuang lam tei ni kumna salou nimei tuang the. Kumna panguhmei khou, aniu khang, tina comfort swloumei, chuzaenghmei lungning tiiloumei ta, hei ni Bumaengh Nthanmei tuang thau the, kataanv the twna sa e. John 14:27 ni za the. Ravguangc rui na guangmei tuang chuzaenghmei tiiloumei thu, aniu kandihmei rui na offer swmei tuang chuzaenghmei ta lam mak ge, mpeyna latmei de twna kumna sa ni so. Mi tuang chuzaenghmei, aniu laatow nimei hei, Ravguangc tuang Bumaengh ta sana bammei, Bumaengh Nthanmei, Bumaengh Nthanmei paan khou na aniu mi tuang chuzaenghmei hei laatow the. Mi hei, aniu kumna sa e, aniu Ravguangc nac nunc sw kamei kaguay hei, Ravguangc ta, Jisu Khrista ta, akaipouc di the twna laa khou tei thau lana, mi tuang chuzaenghmei tuang lungning nai nimei ta mi hei default mode khou twna kumna sa e. Chuzaenghmei nai dat guay, maek dat guay twmei ra kummei. Kiu thu nang Jisu Khrista nac di the twna nang lwm ding dinglou khou tei thau lana nang tuang step takumhmei khou tei, nang tuang panty khou tei chuzaenghmei naimei ta sa twmei ta tuang e. Aniu tuang emotion khou tatmei ta lou e ta sa twmei chuzaenghmei tuang kia. Nang khang rap gaymei gift kummei ram e thei, nang ta nat gayna sa bammei ganv khou ram e thei, aniu tuang circumstance nai di so, aniu maansei tuang panty lung kumei ganv khou, aniu tuang emotion rui na play swmei ta ram e ta sa bammei hei. Kandihmei guay rui na offer swmei thu hei tei na se aniu tuang emotion ta matat khatna khang chuzaenghmei kiu thu aniu tuang kandih tuang ni offer sw tuang ni. Lungning ryanrana bammei ganv khou, for example, entertainment kummei, lu kummei king phaeng tuang ram tei calming exercise swmei tuang mpeyna kha nai di so. Indiamei nunc rui na yoga hei kumna palu kum gay the. Ram tei heikummei tuang strategies kasa kumna nai e. Chuzaenghmei phumei nunc hei. Hei tei thu katuang outward appearance khou na khang de ram tei circumstances, emotion theilayna khat de tei tuang e. Kiu thu taw, Bible rui na sa kummei, Ravguangc rui guangmei tuang, Bumaengh Nthanmei rui na guangmei tuang chuzaenghmei kiu thu inward. Aniu lungc khou rui patmei tuang, kummei ryanramei azu nai bam sini, aniu Jisu Khrista khou aniu lwmlou the, akhou Ravguangc Bumaengh lungclou the twmei tuang bing bingmei tuang, kalung dat makmei tuang. Heikummei tuang chuzaenghmei ti hei kumna sana bam tuang. Hei tei aniu khang thiu gaymei tiilou tuang. Aniu panty khou ryanra kaimei ganv khou pu, neihla kaimei ganv khou pu bam sini, any problem ram, any situation ariu bam sini, mi tuang problem rui na Ravguangc rui na tiiloumei tuang chuzaenghmei ti hei thut man khe tei tu Bible sa. Mi tuang chuzaenghmei kiu Ravguangc rui guangmei hei Bumaengh Nthanmei paan rui na aniu laa khang the. Chuzaenghmei tina comfort tisw bammei hei Bumaengh Nthanmei tuang taanv the twmei tei kumna aniu thaylou ta kho twmei tei kumna sa. Kumna khamhmei khou nzianmei, Romans chapter 5, verse 5 khou tei kumna sa the. Bumaengh Nthanmei paan khou rui tu tuang khou tei ni, Ravguangc rui hei di kam mi tuang mbaanv ta nzian the. Ravguangc rui na aniu maansei kaguay ta nzian the. Aniu lung khou Ravguangc tuang ramzian hei mphunloumei hei, Ravguangc tuang ramzian na kaba thaymei hei thow paan khrui cho tw thei, Romans chapter 5 verse 5 sa the, Bumaengh Nthanmei rui sa. Aniu kaganv gay khou, ram e ta aniu Bible khou ni zauc e thei, mpeyna kha nai e. Ravguangc ta nzianmei tuang lam khou, kalam thu Ten Commandment khou ni naina hei ha. Ravguangc ta nzian nina de twmei ha. Ten Commandment khou nai the. Ntukmei tuang latdanv the ha. Ravguangc ta nzianmei twmei ha. Aniu maansei bam. Kiu thu aniu kaganv gay thang, bahap ta tang makmei tuang khou, ram e thei ningtang makmei paeng thang, aniu New Testament khou hei ta dinc thanlou da tuang. Poubauhmei Jisu Khrista ni new command twna kumna sa e. John 13, Khou ta zauc ta 34 khou ta kumna sa na, latdanv kathanc ai rui nangniw khang tii e. Mi kiu thu nangniw khat khat ta nzian o, ai rui nangniw ta nzianmei hei kumcna nangniw khat khat ta nzian nina, kumna sa e. Kumlana First John chapter 3, 4 khou ta ni pai di tha. God is love, twna kumna sa ni so. Ravguangc kiu nzianmei di the. Hei kiu, aniu maansei rui nzian rey tuang ni, Ravguangc rui nzian rey tuang cho twna mi tuang passage khou tei pa pui tei, Ravguangc rui na nzian rey tiki zaeng twna aniu thu khamna nzian na tuang de twna Bible khou sa e. Heikum twna Old Testament daw thangc ta, Mosaic Law khou nai ni ta Ravguangc ta nzian ni e twna samei khou tei boss swmei kang nai na se Pharisimei nunc the katuang the. Kum twna Pharisimei nunc ta Jisu Khrista twna phutna kalam incident gaysi kumna sa kan the. Aniu ta Jisu Khrista ta nzianmei nunc, Ravguangc ta nzianmei nunc di the twna kaniw hei, kaniw lian ti tuang. Kitu kasang kaling phu kai ra ganv khou, nzian sak mak tuang ni Ravguangc ta. Hei tuang tradition tei guang twmei tu Peter ni kum guay di na sa. Jisu Khrista ta ai nzian e twmei ta expressive swmei pu the. Nang ta laloumei bam khou, nang theiloumei bam khou ta ai tat di twna bangna samei pu the. Kitu sak sak guang ramei ganv khou kamei Jisu Khrista ta nuh le kathuk ni na. Aniu New Testament khou samloumei hei, Ravguangc tuang ramzian ta, Ravguangc tuang ramzian tuang mahau ta aniu thay tang khou rui na, mbap tow tang khou rui na, aniu Ravguangc tuang zian hei na sa kan tu. Mi tuang Ravguangc tuang ramzian tei aniu lung khou naimei hei, Bumaengh Nthanmei tuang ta ne twmei hei, Rommei pung tu pung tei kumna salou e tuang e. Khou sa tow nimei ki thu, Ravguangc rui hei di kam khang nzian e twmei tuang kathuk tei aniu thay puni ganv twna, aniu kabah naina, o, Ravguangc hei hei kum ning e twmei ta aniu Ravguangc ta kaling sang aniu nzian ngam puni tw tuang e. Kabam kazi thay makmei ta aniu nzian ngam mak ding sa aniu tuang maansei kum nunc lungc khou sini. Hei ta kumna, aniu Bible khou zauc e tw the, Ravguangc tuang ramzian ta aniu bahak pa rui na aniu nthukmei tuang khou Bible khou sana bammei ta, Ravguangc ta aniu nzian ngam khang e. Mi tuang lungning tiilouna bammei hei Bumaengh Nthanmei rui na guang tuang e tw tuang the. Heikummei tw thei, aniu kala than kanmei tei, takumhmei thei aniu mi tuang Ravguangc Bumaengh rui na aniu ta, ata zaylouna bam e twmei thay nina, Ravguangc rui kahawmei, Ravguangc Bumaengh rui kahawmei khou ta ai sana bam e, tatna bam e, lungcna bam e twmei hei takumhna thay nina so. Aniu mi tuang lathan hei than ta khou ta tuang e. Ravguangc rui swnmei, Ravguangc rui kahawmei le, aniu maansei rui kahawmei, aniu human desire, mi hei kaganv kathu ngan sam mak ge twna kumna sa e. Ravguangc tuang God's will le aniu maansei tuang desire hei kaganv kathu ngan sam mak ge na. Kalam kiu thu, Ravguangc rui na swnmei hei thu, takumh bou tu the mi tuang nthanmei tuang latrik khou nai the tw tuang the. Ravguangc tuang latkaeng khou tu nai the. Ravguangc rui swnmei, kahawmei tuang panty khou aniu rui tat khang twmei hei Bible khou nai the tw tuang the. Tu aniu mi tuang mbaanv tuang lulungc khou zauc tuang ganv khou, gaymei maansei aniu hei, ai nang hei, aniu maansei rui na kahawmei tuang lungning swn khou khou tei lungcna bammei rui na kei the. Kalam kiu thu mi tuang human desire khou, aniu rui kahawmei, kandihmei rui na kahawmei tuang saeng tat timei thu, ai rui kahawmei, ai rui nungaimei tuang latkhan, taanv, latsa khou ta lungc a ta tuang. Mi tuang mbaanv, mphuang kanmei tuang lungning, gay makmei tuang azuh rui na aniu ta influence tuang peyna kanei na. Heikum timei thu Ravguangc tuang swn le aniu maansei tuang swn ki thu nsam ngam mak khe. Kum twna Galatians chapter 5 khou tei zauc e tw the. Mbaanv rui na kahawmei tuang swn le Ravguangc tuang swn hei thu, it's contrary. Bai tak tak the. Opposite di the twna kumna sa tuang the. Opposite di the twna kumna sa tuang the. Kummei tu thu aniu Ravguangc nac nunc swmei nunc kiu, takumhna ai bumaengh rui na kahawmei khou ai lungc a tatna bam cho twmei thay ni hei aniu rana analyse sw ni the. Latkhan sw ni the. Ai tabui tuang lat sa ta bam bo. Tabui tuang lungning zat kakhan bam bo. Tabui tuang taanv ai taanc bam cho. Atuang interest khou na kha, ai rui kahawmei ta na kha, ramh gay thei Bible khou sana bammei ramh gay kahawmei tei taanc bam tw ni, ramh gay ta ai akhang nungaimei tei na kha salana taanna bam tuang cho twmei aniu rana kumna thay e. Hei ta aniu makumh khou tw tuang e sa hei. Aniu makumh khou. Aniu Ravguangc tuang Bumaengh rui na zayloumei tuang panty khou ta khou tw tei thu, aniu sana bammei mbaanv tuang swn kaguay hei aniu surrender sw ni sa tuang se. Ravguangc rui kahawmei le, Ravguangc rui swnmei ta le twna, aniu maansei tuang swn hei align sw ni de. Nsam nina de tu tuang. Heikum gay tei tu, Bible khou samei thalayna aniu lung gay tei tu Ravguangc lat khou saloumei khou tei aniu piuna lung gay tei tu khou tei guang tak makmei nai the. Nang rana nang ningmei tuang panty khou tei lungc a ta bammei tei thu, aniu Ravguangc tuang Bumaengh kiu padiklouna, Ravguangc rui na kahawmei tuang swnmei tuang panty kiu aniu lungc mak khe twmei hei kumna nthanna thaymei tei na di tu. Heikum ta ni samei tuang kandih hei mpeyna problem sei di patna bammei ni. Aniu kaning kaigay kakhan zau. Relation gayna lungc bammei na gay ta, na gay bam. Gayna lungc bammei ni na gay bam the. Aniu maansei lungning hei mpeyna kha selfish sw ding the, ai ni ding the, nang ni ding the. Aniu mei guayna di the. Akhang akhang twmei lungning mpeyna nai the, agammei lungning nai ding the. Khat khat ta khatnimei lungning nai the, backbiting za ha. Aniu tuang society khou nai bam di ne. Aniu lwmloumei nunc hei bam sini ni. Guang kaduai ra khou meic ganv khat ta sa kasi za hei nai bam di e. Kumna any gathering guangmei ganv khou aniu Christian ra ni ki kumna ai kumna masu ramei ganv ni nai ne. Heipui lam lam ta, heipu lam ta, sa kasi ra tuang, meic ganv khat ta phungc pat ni ra tuang. Mei hei kum di ki, kum di ki. Thiduak ngammei tuang lam khou sini ni. Kum sani gay ta di hei ni wa. Kum sani bammei kum twna swna se. Bumaengh Nthanmei rui na nang ta kum sa hon hon sa tuang ni la. Kiu thu aniu maansei tuang swn swmei, mi tuang paap tuang swn swmei ta aniu tana bam e tu tuang se. Katinamei tuang e. Nkhat pui, nkhat pu ta khan nina, rau nina bammei ta, sa kasi bammei ta. Nang khou Bumaengh Nthanmei thu, Bumaengh Nthanmei rui nang ta Zaeng zaylou ti mak di kha twmei, meic ra meic ra na thay. Hei example kana na ni. Kalam peyna kha nai the. Psalm number 37:4 khou tei kumna sa e. Ringhpouc Ravguangc khou neihla o twna kumna sa e. Heikumna tei, He will give us the desire of your heart. Nang lung rui kahawmei tei kamei rui tiilou puni de twna kumna sa e. Aniu maansei tuang swn le Ravguangc tuang swn hei sam nuh dina se, align sw nuh dina. Hei kiu, aniu Ravguangc tuang lat khou, hearing the voice of God, reading the word of God. Ravguangc tuang khwan swmei twmei hei aniu Bible pa khou ni so. Heikumhmei ganv khou, o, Bible kummei hylou e twmei ta aniu thay puni the tw tuang the. Heikumhmei ganv khou aniu Ravguangc rui na kahawmei tuang panty khou ta aniu lung ngam puni the, aniu neihla ngam puni the. In any circumstance, aniu neihlana lung puni the. Kumhmei ganv khou Ravguangc rui ni aniu khang kage naimei ta tiilou puni the. Kumna aniu huayneyna bammei tuang ravsuai guay hei Ravguangc daw bam ke. Kaling sa kha. Kalam ta aniu maansei swmei tuang selfish motive khou huayney gay dina se. Bible rui ni sa de hei, God answers our prayers according to His will dina se. Ravguangc rui na swnmei khou tei, Ravguangc rui na ningmei khou tei aniu tuang ravsuai dawlou nina. Atuang motive hei gay mana ai rap loumei ganv khou, officer khang kaloumei ganv khou, heikum khang kaloumei ganv khou, akhang na kha selfish swmei tuang kaloumei ganv khou Ravguangc dawlou mak dina se. Kalam thu dawlou tei kagay ni tuang twna. Ravsuai ganv na Ravguangc rui na kamei swn khou ta dawlou tuang e twmei hei Bible khou zauc ta how e tw tuang the. Kumna Bumaengh Nthanmei rui na aniu khou taanv swna bammei twmei hei, aniu rap khat talatna twmei ganv khou aniu khou guang e na si. Ram restless swmei tuang, ram tei disturb swmei tuang, ram tei Ravguangc le maansei kakha mi tuang personal relationship kakha swnzaekmei gaymei tuang lungning naimei ta disturb sw puni de tw tuang se. Hei tuang lungning ta guang rap duai duai thei, Bumaengh Nthanmei rui na khou taanv sw hei duai thei khou tu kum sa e. Ram ta simei tuang lungning, ram ta simei tuang taanv, taanv nimei tuang lungning patmei ganv khou tei, nang khang restless sw puni. Asei tei thu nuh mak ning e, lan ning e, disturb swmei tuang. Ravguangc khou rui na guangmei tuang swnzaekmei, nai khou naimei, nang khou naimei khou tei disturb guang puni sa na se. Heikummei tu ta Bumaengh Nthanmei rui na taanv sw kan the twmei hei thay khou, lu ta nai piu ni he. Ki thu aniu thiammei khou bam, palou dat, palou dat twmei tuang ganv ni nai. Mi tuang voice, kalingmei tuang voice ta kumna sa bam sini aniu tatmei ganv nai na se. Ravguangc Bumaengh rui na aniu taanv swna bammei twmei hei thanna thay nimei hei, taw aniu fellowship louna taw ravkai puan ni di na sini. Ravguangc tuang latkaeng aniu taw king a bammei hei, maansei kasing lat thuan khou suang raumei ta na, Ravguangc tuang Bumaengh rui aniu katiulou tei hei na ai ta sa ni di ni, hei tei ni kaling the. Ravguangc tuang latkaeng king ni bammei kiu tabui hang rui, anei maansei tuang swn ram ni na hei a kaling sa khou tha. Mi tuang Ravguangc tuang Bumaengh rui na anei kasw bammei nunc khou tei asei ravkai taw guang tu ni se. Pary ra sa e twmei ni, anei maansei tuang swn ni se hei ni. Kaling sa e tha, a kum sa ni the. Kaganv, aniu kandih khou lwmmei tha lana kaganv sinsui sini de di khou. Kumna karara ni kumna sa bam tuang nai ni so. Ravguangc rui nuhloumei nunc khou, aniu khou tarimei na nunc khou complain sw ni lak e twna ai thu na tana sa ni tuang ni he. Asei aniu Ravguangc nina bammei, lu swan nina bammei, Ravguangc tuang latkaeng pa nina bammei, mi guay hei Bumaengh Nthanmei tuang aniu lungc khou lungcloumei ta katiulou twna, aniu Ravguangc ta thuanc kuna katuang latkaeng king ni bam tuang de tuang e. Mi hei Bumaengh Nthanmei tuang taanv e twmei kumna sa bam e. Kumna sei kum Bumaengh Nthanmei tuang padikna lungclou kho, Bumaengh rui padikna lungclou kho twmei khou tei, aniu kini Bumaengh kiu padikna lungclou kho, lungc khang swlou kho twmei hei kariaklou ni the. Kalam thu Bible rui salou na ni, Ravguangc nac swmei rui na lungc nimei thau kilou ding the, Bumaengh padikmei kiu hei ha. Bumaengh padikmei, padikmei twmei kiu ni aniu khou bottle khou dui di padikloumei le twna comparison hei ta ram mak ge e. Bumaengh Nthanmei thu khatna ding la kaling sa khou tha, his person twna sana Trinity tuang concept sa tha. Kiu thu Bumaengh Nthanmei rui na padikmei twmei kaba thu in simple words, siuna ni thay khang, Bumaengh Nthanmei rui na fully control swloumei ta de sa e. Bumaengh Nthanmei rui na aniu khou saengzaylouna dinclou bam khou ta aniu willingly piu nina, Bumaengh Nthanmei rui na aniu ta control swloumei ganv, fully control swmei ganv khou, mi tuang mbaanv tuang swn ta aniu khou gutna ni tram khe. Simei tuang taanv ta sa taanv na ni tram khe, simei tuang na sa taanv na ni tram, kakhang khang na ning na ni tram khe. Bumaengh Nthanmei rui na padikmei tuang panty twmei hei, aniu Bumaengh Nthanmei rui na aniu ta fully, Bumaengh Nthanmei rui na kahawmei tuang panty khou ta aniu willing swna kumna tan gutmei tei sa tuang the. Kum tina sei, alammei phuamling kaguayna, maansei kaguayna, aniu kaluai kaluaina, aniu Ravguangc khou aniu tuang panty hei katgulou da kho. Kumna Bumaengh Nthanmei rui na padikna lungc nimei hei, aniu Poubauhmei Jisu Khrista reyliang khou thu mi hei kalam thay lana, Jisu Khrista hei thow cho, tabui tuang taanv talou kan cho twmei hei, aniu thu hei tei thaymei rana di the. Mi tei thay taanv khou lwmlou lana, aniu Ravguangc khou aniu surrender swmei ganv khou, mi tuang Bumaengh Nthanmei rui na aniu khou taanv sw kan di the. Taanv swlou kan di the. Aniu ta nang full force khou sw ni tram e Bumaengh Nthanmei thu. Nang kum ge the nuh ge twmei tuang force sw ni tram e. Kalam thu aniu khou free will nai e. Free will nai the. Ravguangc rui na tiilou the. Mi khou tei Bumaengh Nthanmei rui na saengzayloumei khou na nsumhmei saeng khat ta khang, aniu Bible khou saloumei khou ta piuna, aniu Ravguangc tuang hym khang, aniu mi guayna lungcsuina lungclou kho. Kumna Galatians 5:25 khou saloumei tei kumna khamhmei patlou ni the. Kumna mi khou kum salou the, Bumaengh hei rui aniu khou ringhmei tiiloupui theilayna, aniu Bumaengh rui zayloupui theilayna tat di kho, twna mi tuang Bible bam khou tiilou the. Aniu khang ringhmei tiiloumei tei, aniu Bumaengh Nthanmei rui na saengzayloumei khou tei tat di kho twmei hei kumna lwmloumei nunc kaguay khou sa e. Kumna kariulou dat nimei tuang the, mi guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei khatni Ravguangc tuang Bumaengh rui na taanv swloumei sw di tho.